Isor laga ek duita hoile bi kotha huni kena Isor laga blessing loi kena notun sal tu bhal hoi kuri kena jabo. Ami khan ja kali aha khan tu speaker pra bhal pra koi dise. Notun sal te humabo kole ami khan ki kuribo lagibo? Ami khan sob letera khan tu sapha kuri kena humabo lagibo na. To keneka ami khan pura notun hoi kena aise hola? Na purana tu aro ami khan loi kena aise? Ami khan sob bi akha ase, ekdom notun, brand new. Ami khan la jibon te, ami khan 2020 te enter hoise koi kena. 2021 tu ami khan sob bi goodbye kuri dise, aro etu log napabo. 2021 te kiman dukh problem bi aise hola, etu khan sob tu jiti kena ami khan bye bye kuri dise. Aro 2022 welcome ami khan sob bi kurise, 12 baji rati aji bi wish kurise. To etu karne aji etu bright morning pa tu hole sob Isor laga morom karne ase. Etu karne etu nisina ami khan laga jibon te, apni khan laga jibon te hodai etu bright morning tu shine kore, sunlight tu shine kuri kena thaka nisina sob laga jibon te etu sal bi enekai shining hoi thakibo. Isor la blessing aro etue prarthana ase. Apni ki ja sal napari kena ase, kuribo napari kena ase, apni laga prithibi dunia la kam te hole bi, atma la kam te hole bi, etu sal tu hole ki ki hole bi kuribole paribole karne ami khan prarthana kuribo. Aro etue moi laga prarthana ase ki apni accomplish kuribole para nai 2021 te, 22 te apni kuribole paribo. Etu karne aji ami khan prarthana bi bishi kuribole, strongly prarthana bi kuribole bishi important na. Kele mane first day din te etu ami khan Isor ke dibo lage first day din tu. First din tu etu dibo lage as a ten tithe na, Isor ke. Jeneka ami khan ten tithe te first etu income kora time te etu first ulai kena nochola age te ten tithe te. Etu nisina 2022 bi first din tu hole Isor ke ami khan pura etu dibo lage na. Jodi Isor logote etu first din tu ami khan nidiye kole ki jane whole year tu beya beya he thaki hoi jabo pare ami khan la jibon te. Etu kobo na pare na. Etu karne first din tu Isor ke ami khan thik dise kole ami khan laga sal tu ekdom bhal bi hobo. Aro 365 days ami khan ke Isor tu aro bi add kuri dise. One more new year na, ami khan ke Isor tu add kuri dise. New year means new life. Isor tu ami khan ke new life dise. Ekta naya jibon dise na. New year, new year mani thake, notun sal, notun sal mani thake. Hole bi ami khan etu bhabana kuribo lage ki Isor tu etu notun jiban, new life aro bi ami ke dise koi kena etu ami khan bhabibo lage. Etu karne 365 days ami khan laga jiban tu Isor tu aro bi dise. Etu karne etia ami khan ke etu ekta full book dia nisina na, blank book. Etu book na, etu book dia nisina, nohole bi ekta blank diary Isor tu ami khan ke di kena ase aji. To etu karne etu sal tu ami khan laga etu diary te, jibon laga diary te ami khan bhal he likhibo lagibo na. Ami khan laga jibon laga diary te ami khan etu bhal likhi kena, bhal bhale likhi kena jabo lagibo. To etu keneka koile to ami khan etu bhal kam kuri kena, etu jeman ami khan, apni kunba to hole diary maintain kore nijor laga life te. Aji din te moi ki korise na, nohole bi aro kali la date te moi ki korise, etu diary maintain kore de kunba to. Kote jaise, ki korise, kun lote kotha korise, mane every etu tai laga etu moment to tai laga record kore diary te. To etu nisina ami khan ahibi, ami khan para to etu sal 2022 to ami khan laga life laga diary te bhal he ami khan likhibo de. Bhal likhi kena jabo. Aru eneka 2022 to etu sob mane dukh digdar nahibo eneka to nohoi. 2022 to bi ki jane dukh digdar ahibo. Etu karne moi etu kobole mon thaka tu overcoming the challenges. Overcoming the challenges. Ami khan challenges khan keneka overcome kuribo? Ami khan 2022 te. Praise the Lord. Are you ready? Apni 2022 te etu challenge ki ki ahile bi overcome kuribole ready ase na nai? Sob bi ready ase na? Hoi na nohoi? Challenges, there will be a challenges every day. Ami khan laga jibon te hodai etu challenge thake. Eta ekta ama, ghor family te ama, tai laga morning te tai uthibo aru ekta new challenge. Aji ki pakai kena khilabo? Hoi na nohoi? Aji ki pakabo na, ki sabji pakabo na? Etu bi ekta tai laga challenge ama khan. Praise the Lord. Aru doctor khan bi hospital te tai seat loi kena bohibo. Patient khan alag alag bemar khan na, doctor bi every day new challenges tai log pai. Eneka. Etu nisina ami khan laga kam kura manu khan bi, even auto chola, hajira kura khan hole bi, hodai challenge log pai. Na? Nohole bi aji morning te uthi kena moi ki kuribo? Na? Etu kina kuribo? Etu ekta ami khan laga challenges ase. Aru new challenge ekta aru ase ki ami khan etia notun virus etu ahi ase, Omicron. Omicron notun virus tu ahi jaise, punchi ase. Olop, olop, olop punchi ase, Nagaland te bi punchibole, humabole hoi jaise. Rasta te Nagaland gate te rukhi ase. Praise the Lord. To, etu aru ekta new challenge. Poila coronavirus aise, etu state Delta, ki ki variant, etu state Omicron, eneka new challenge. Ja sal to hole coronavirus para ami khan overcome kurise. Aru Isor laga asirwad para kuno bi eneka virus, coronavirus log pai kena life tu nosto hoise, eneka log pa nai de. To sob Isor ami khan opor te morom kura karne ase. Aji etu ephale cemetery ase, ami khan ghor rasta te hodai poila tu every day etu ambulance laga sound hune. Eneka. To aji bi murise, na? Kali bi murise, pursu bi murise. Hole bi Isor tu ami khan ke etu khan sob para protect kurise aro ami khan overcome kuribole parise. Isore ami khan ke overcome kuribole dise, na? Etu karne ami khan etu overcoming the challenges, moi kobole mon thaka tu ami khan Bible khulibo, Bible sabo, Joshua chapter 3. Ekbar pratna kuribo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sorgo aru prithibi bana laga Isor Jehovah, apni ke bishi thanks di ase. Notun sal aru etu notun jibon, bright morning ami khan ke dia karne. Aji Isor, ami khan sob bi jama kurise, bhal hoi kena jabole Isor, etu karne Prabhu apni la uposthit ami khan majote ase. Aru logote Isor apni laga kotha bi Isor ami khan ji kobole ase, ami to hole ekta noponsa empty vessel ase. Lord, apni he fill kuri dibi apna spirit pra, apna laga yate pavitra atma pra, Isor apni he cholai kena loi jabi, aro ami khan sob bi apna kotha pra ashirwad pabole dibi koi kena Isor etu prarthana Jisu Kristo laga naam te mangi ase. Amen. Praise the Lord. Joshua chapter 2, etu scripture reader pra bhal pra puri dise. Etu 2 laga etu verse laga action ki kurise, etu Joshua ki action loise, ami khan sabo. Kiman jon manu Bible anise aji? Sob Bible dekhabi aji. Ana nai na? 2022 te etu moi laga prarthana ase ki sob biswasi laga hath te etu Bible tu thakibo lage na? Hoi na nohoi? Praise the Lord. Jeneka ami khan mobile tu, mobile ghor te pahori dibi, gari ghurai kena jai kena hole bi loi ane na? Mobile tu iman important moi khan karne. To etu nisina Bible tu ami khan karne important aru ami khan logote thakibo lage na. Aru etu Sunday service te to aru compulsory thakibo lage. Etu karne etu prarthana ase, sob laga hath te 2022 te etu Bible tu ami khan thakibo lage, moi khan la hath te na. Etu bi ekta challenge ase de. Etu ami khan la jibon te etu bi ekta challenge ase. Ami khan la hath te etu Bible tu 2022 te lobo na? Etu bi ekta challenge ase. To Joshua chapter 3. Acha, poila sabo Joshua chapter 2, 24 te. And they said to Joshua, "Truly the Lord has delivered all the land into our hands, for indeed all the inhabitants of the country are faint-hearted because of us." Jetia Joshua pura spies pathaise, jasus, etu land of Canaan tu survey kuribole. To etu time te ahi kena report dise, etu land of Canaan tu sob moi khan ke Isor tu di dise na, ena koi kena ase. Aru tate la manu tu ekdom bhoi khai kena ase, eneka na. Aru etu land of Canaan tu, Canaan desh tu ami khan sob ke dise, ena koise. Jetia spies khan para, jasus khan para report dise, Joshua tu tai ki kurise, chapter 3 verse 1 te puribo. Kele mane Israel ke lead kuri kena jabole laga leader tu hole Moses thakise. Hole bi Moses mora piche te Joshua leader hoise. Aru Joshua para he etia responsibility ase ki Israel manu khan ke Canaan desh te loi jabo lage. To tai ke leader banaise, aru etu nishina tai lead kuri kena jaise. Jetia jasus khan para koise, "Etu land to apni khan hath te dise Isor para." Etu huna loge loge Joshua tu yate tai ki kurise? Joshua chapter 3 verse 1 te, tai Joshua got up early in the morning, ena koise. Joshua wake up early in the morning. Tai early in the morning uthi kena tai Shittim ekta place para etu Jordan laga nodi la osor te tai khan tent banai na, camp banai na thakise. Etu message to huni kena, good news to huni kena, tai Joshua to hole morning morning, ekdom early morning uthi kena, tai sob loi kena etu Jordan laga kinar te thaki jaise na. Yate Jordan laga nodi osor te tai khan camp banai na thakise. Ami khan kiman manu early morning te uthe? Kiman manu early morning te uthe? Phujur phujur uthe? Etu bi ekta aji habit change kuribo lagibo, aji notun sal te. First to Bible ami khan nodhore Sunday te, etu habit change kuribo lagibo. Aru etia early morning te kiman jon nuthe? 7, 8 baji, 9 baji ghumai thake na? Etu early morning uthibole ami khan habit change kuribo lagibo. Praise the Lord. Uthibo na nai? Ha? Uthibo na? Early morning, Joshua tu tai early morning uthi kena Isor logote prarthana kore, Isor logote direction mangi koise. Tai ki ki nokora age te Joshua tu hole tai Isor logote counseling loi koise. Isor, keneka kurile bhal hobo? Ki kurile bhal hobo? Etu Canaan desh te jabole ase na, keneka kuribo? Aro etu nishina Isor tu tai khan ke direction di kena, "Ena kuribi, ena kuribi," na, etu hisab te tai khan eneka Canaan desh tu tai khan loise de. To etu karne Joshua tu early morning uthi kena prarthana kurise. Aro Isor logote direction mangise. Aro tai etu bishi te loge loge tai uthi kena, jetia Shittim te thakise, Shittim te thakise tai khan camp banai kena, etu jasus khan para khobor dia piche te tai khan loge loge uthi kena Jordan laga nodi osor te camp banai na thakise. To etu Jordan nodi tu eta Canaan desh te jabole Jordan nodi tu hole par kuribo lage. To etu ekta dangor challenge Joshua aro Israel manu khan logot ekta thakise. Etu Jordan nodi tu, etu Canaan desh tu lobole karne Isor para promise kuri kena desh tu etu te jabole karne Jordan nodi etu par kuribo lagibo. Ajikali la Jordan nodi tu bishi chutu hoise. Ami khan YouTube khan te bi dikhile pai. Hoile poila laga time te tu 1 mile eneka thakise. Aro etu laga tai khan par kuribole laga samai te etu laga season thakise ki barikha laga na flood howa laga season thakise. To thakise, saman khan thakise, januar khan thakise, tai khan par kuribole impossible na. Etu karne etu Jordan nodi par kuribole karne tai khan ekta challenge ekta thakise. Jordan nodi tu par kuribo lage. Etu Canaan desh te, promised land te jabole karne etu Jordan nodi tu tai khan laga ekta stumbling block ekta thakise. Hoi na nohoi? Etu nisina aji ami khan etu Isor laga blessing lobo kole ami khan laga jiban te ami khan laga rasta te eneka ekta Jordan nodi nisina thakibo. Aru etu par kuribo lagibo. Etu par kuribo lagibo. Etu par kurile ami khan Isor laga blessing tu aji pabole ase. Etu karne ami khan ki ase kole, early in the morning Isor logote uthi kena pratna kuribo lagibo. Kiba kam nokora agete, student khan school naja agete, business kora khan business shuru nokora agete, na, etu gari chola khan gari nochola agete, ami khan kiba morning te uthi kena new challenge face kuribole ase. Ama khan hole bi, baba khan hole bi, youth khan hole bi, etu new challenge etu face overcome kuribole tu ami khan prarthana, early in the morning prarthana kuribo lagibo, Isor logote direction mangibo lagibo. Na, aru loge loge immediate action ami khan la jibon te etu lobo lagibo. Aji shepherd khan Jisu angel pra message dise, aji David laga seher te Jisu Kristo jonom hoise koi kena message dise, huni kena tai khan, "Kali morning jabo, nohole bi olop aram kuri kena jabo," koa nai. Tai khan immediately Jisu Kristo ke sabole jaise, na? To, etu nisina same ami khan la Isor logote pratna kuri kena ami khan etu immediately ami khan Isor lobo lage. Isor to hole blessing to rakhi kena ase. Aji apni khan sob laga, ami khan laga blessing na Isor to rakhi kena ase, 2022 te rakhi kena ase. Hole bi etu blessing to lobo kole ami khan early in the morning uthibo lagibo na, pratna kuribo lagibo aro etu lobo lagibo. Etu karne yate jodi ami khan etu eneka nokore kole ami khan etu blessing tu Isor rakhi kena thaka tu Canaan desh tu na, Canaan laga blessing tu ami khan laga jibon te 2022 te rakhi thaka tu etu ami khan harai jabo de. Etu karne aji ami khan, moi kobole mon thaka tu ami khan morning te uthibo lagibo. Doctor khan bi koi, "Joldi ghumabi, joldi uthibi." Na, tita health bhal thakibo. Eneka 3 baji, 4 baji te mobile khuli kena ghumale kot pra health bhal thakibo, na? Nohole bi ami khan kote pra blessing tu lobole paribo Isor laga? Na, kote pra ami khan success hobole paribo? Na, kiba ekta kuribo thakile ami khan keneka kuribole paribo, na? To etu karne etu ekta 2022 te etu ami khan youth khan hobi, baba hobi, ama hobi, ajikali tu baba khan bi ekdom mobile pale 3 baji, 4 baji to bi thake bola, na? Kele mane moi bi experience kurise etu karne koa. Praise the Lord. To ami khan change hobo lage. To etu bisite Number, etu bisite Number ami khan sabo, Number 2 aro 4, 2 to 4, chapter 3 verse 2 to 4. Chapter 3, verse 2 to 4. Yate ki koise? After 3 days, After 3 days, the officer went throughout the camp Giving order to the people, when you see the ark of the covenant of the Lord your God and the Levitical priests carrying it, you are to move out from your position and follow it. Then you will know which way to go, since you have never been this before. But keep a distance of about 2,000 cubits between you and the ark. Do not go near it. Yate koi kena ase, etu piche te officers khan para tai Joshua tu leaders gather kurise, etu piche te manu khan ke order kurise, apni khan Ark of the Covenant age age ja time te apni khan piche piche jabi na, piche piche jabi, aru apni distance 2,000 cubits kole ami khan ene, etu hat, 2,000 hat phasla distance tu rakhibi ena koise. Apni aru etu Ark of the Covenant eneka. To moi kobole mon thaka tu, etu Ark of the Covenant tu hole Old Testament time te Israel manu khan, etu Israel manu khan logote thake. Etu jetia etu thaka tu matlab Isor laga presence Israel manu khan logote ase. Jetia etu ekbar tu dushman khan bi loi jaise. To jetia etu loi jaise, dushman khan tu larai tu jitibole shuru hoise. Aru etu piche te jetia Israel khan la hat te thake, Israel khan shakti power pai na. Kile mane Isor la presence. Poila Old Testament time te Israel khan tu etu Ark of the Covenant etu loi kena berai. Kile mane tate Isor laga uposthit thake, Isor la glory na. Etu karne etu age age jabole dibi, aru apni khan piche piche jabole dibi, ena koise. Etu karne moi kobole mon thaka tu aji Jisu Kristo ke ami khan age age jabo dibo lage. Aji etu sal tu 2022 tu Jisu Kristo ke age, Jisu Kristo ke piche jai kena moi khan age age jale etu sal tu ekta blessing sal nohobo neki? Etu karne Jisu Kristo ke hodai ami khan la age te na, ami khan ki ki kurile bi hodai moi khan laga age te Jisu Kristo ke ami khan rakhibo 2022 te. Aro eneka hole kuno bi apni laga opor te blessing aha tu, ahibo thaka tu rokhabole naparibo de. Ahibole 2022 te blessing ahibole thaka tu kuno bi rokhabo naparibo. Jodi Jisu Kristo ke apni age te rakhe apni la jibon te na. Joshua chapter 3:5 te aro yate koi kena ase, "Sanctify yourself." Joshua told the people, "Consecrate yourself, for tomorrow the Lord will do amazing things." Joshua tu koise, ami khan tu kali etu Jordan nodi par kuribole ase. Aru Canaan, etu Canaan laga promised land te ami khan proceed kuribole ase. Etu karne aji tu apni khan nijor ke sapha kuri lobi koise. Sapha kuri lobi. Kele mane kali Isor tu asorit kam kuribole ase apni khan la maje te koise. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Aji ami khan, moi kobole mon thaka tu, aji blessing tu lobo kole, 2022 te blessing tu ami khan karne rakhi kena ase, Isor tu, etu lobo kole, we have to sanctify ourselves. Ami khan nijor ke sapha kuribo lagibo aji. Are you ready to sanctify yourself today? Na sapa hoise kali? Na aro konoba aji baki ase kuribole? Ami khan sanctify kuri lobo lagibo. Kele mane aji din Isor tu chance di kena ase. Only one day. Only one day. Israel manu khan karne chance di kena ase. Kali to hole ami khan nodi par kuribole ase. Aji ek din he ase de. Sapa kuri lobi. Ami khan bi aji ek din he ase, kali pra tu date tu hobole ase na? Aji ek din he ase, sapa kuri lobi. Itya he homoi ase, Isor tu itu koi ase de. Aro eneka hole Isor tu apni la jibon te asurit kam kuri dibo, kali tu eneka koi ase. Apni khan maje te asurit kam kuri dibo. To ami khan aji ja kali ami khan la speaker koise, notun sal nohoma age te ami khan sob sapa kuribo, purana to phelabo lagibo. To kunba purana loi kena aji ahi ase kole chance ase, Isor to ek din chance di ase aro. Praise the Lord. Chance di ase Isor to. Etu karne purana to ami khan loi kena notun sal te ahile ami khan notun sal bi purana hoi jabo na. To etu purana old things to ki ase kole ami khan la sinful life, ami khan bodli kuribo napara, pap rasta, nisa pani khai thaka na, ami khan eneka, ami khan laga jibon te eneka thaka, etu purana, etu he ase de purana koa tu. Ami khan la jibon te pap tu ami khan jodi kuri ase kole etu ami khan aro bi purana he ase, notun hoa nai. Jun manu Jisu Kristo ke biswas kuribo, Jisu Kristo ke biswas kuribo, tai notun hoi jai koise. Paul laga life te, aji Christian manu tu notun hobo lage. Paul laga life te, Paul tu jita Jisu Kristo ke paise, ta laga